Zakna ding bil nei peuhmah in za hen. Nungzuite a hong pai ua, a kiangah, Bangdia gentehna thu gen na hia? a chi ua. Aman a dawng a, Vangam thugukte nou theihzaw phal ahi a, amau theihzaw phal ahi kei. Huchi ahih ziakin a kiang uah gentehna in thu ka gen ahi. Mu napi in a mu kei nak ua, za napi in a theisiam kei nak uhi. A bilte uh a ngong a, a mit si ua, huchilou in zaw a mit un a mu kha ding ua, a bil in a za kha ding ua, a lungtang un a theisiam kha ding ua, a hong kik nawn kha ding ua, amau ka na hihdam kha ding. Sinsakpa, sinsakpa, khantawn hinna neihna dingin bang ka hih ding? Dan laibu ah bang gelh ahia? Toupa na Pathian tuh na lungtang tengtengin, na kha tengtengin, na hatna tengtengin, na lungsim tengtengin, nangmah na ki-it bangin na vengte leng na it ding ahi. Na dawng dik ngial e, huchiin hih lechin na hing ding. Ahihleh ka inveng kua hia? Kuahiam Jerusalem khua akipanin Jeriko khua a hoh suk a, Huchiin, siampu kuahiam huai lampi ah a va pai suk zenzen a, a muh takin lam sik lehlam ah a pel maimah a. Huchibang mahin Levi chi mi khat leng huai mun a hong tung a, a muh takin lamsik lehlam ah a pel maimah hi. Ahihhangin, Samari gama mi kuahiam a zin pai lai a omna a hong tung a, a muh takin a hehpih mahmah a, a kiangah a va hoh a, a liamnate thau leh uain a buak a, a tuam a, amah gan tungah a tuangsak a, khualbuk ah a paipih a, a kem ta. Amah na kem inla, hiai ban a na zat teng ka hong kik nawn chiangin kon din ding, a chi a. Huai mi thumte laka suamhatte tuakpa adin a inveng hi pen kua hi in na gingta a? A hehpihpa pen. Nang leng huai bangmah in va hih in.